kasih tutorialnya ya. Pertama-tama kita ke kamarnya dulu nih teman-teman. Aku mau ke kamarku dulu ya. Aku mau ganti baju nih teman-teman. Nah, kita ke lemarinya ya teman-teman. Sebentar. Nah, aku mau ganti baju swimsuit nih teman-teman. Nah, ini ya. Terus aku mau keluar lagi nih. Mau ke sebelah sisi kanan aja deh teman-teman. Nah sebentar ya, aku mau di sebelah sini aja bikin tutorialnya ya teman-teman. Nah udah itu kita ke menu nih teman-teman ya. Kita ke menu, terus ke prof, kita ke item, terus kita ke furniture, kita klik jabutonnya ya teman-teman. Terus kita dudukin dulu nih jabutonnya ya. Nah, seperti ini. Terus kita ke menu lagi ya. Kita ke Frof, kita klik jabutonnya, terus kita scroll ke bawah. Kita ganti dulu materialnya teman-teman ya. Nah, itu. Terus kita centang yang di depan itu ya teman-teman, di atas ya. Terus kita centang material skirtnya nih teman-teman, yang kali 10 ya. Terus kita klik tanda minusnya ya teman-teman sebanyak 3 kali ya. Nah udah itu kita ke kamar lagi nih teman-teman ya. Kita ke kamar lagi untuk ganti baju ke suit lagi nih ya teman-teman. Nah sebentar, aku ke kamarku dulu ya. Aku mau ganti lagi ke pakaian yang tadi ya teman-teman. Nah, udah seperti ini, aku mau balik lagi ke jabuton yang tadi ya, teman-teman. Kita dudukin lagi jabutonnya. Kita ke menu lagi. Nah, kita ke Frof. Udah ke Frof, kita klik lagi jabutonnya. Kita scroll lagi ke bawah ya teman-teman. Terus kita klik tanda plusnya ini ya, di material skirtnya ini sebanyak 3 kali ini teman-teman. Nah, seperti ini ya teman-teman. Tuh, gampang banget nih. Nah, udah seperti ini, kita ke menu lagi nih teman-teman. Kita ke color edit. Nah, kita ke color editin dulu ya. Terus kita ganti color-nya ya, yang ke satu ya teman-teman. Kita ganti warna hitam nih teman-teman. Nah, kita klik warna hitamnya. Terus kembali kita klik juga color yang nomor 2-nya ya. Kita ganti warna hitam ya teman-teman. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi deh teman-teman, tulian. Mudah bukan cara membuatnya? Terima kasih ya sudah menyaksikan video ini. Sampai jumpa kembali teman-teman.